Informasi lalu lintas kami dapatkan kali ini dari Pak Iman ya, yang tadi berkendara di Tol Jagorawi KM8 macet pendengar arah ke Bogor. Infonya kami terima pukul 17.05 waktu Indonesia Barat. Sementara update yang kami dapatkan dari Silvan Jasa Marga untuk Anda yang pada sore menuju petang hari ini berkendara menuju ke arah Bogor atau Tol Jagorawi masih terpantau dalam situasi padat dari Cawang sampai ke arah KM2. Sementara padat lagi nanti dukung ya KM6 sampai ke Ciracas KM8, lanjut KM9 sampai ke KM10. Ini karena peningkatan volume jam pulang kantor saja, artinya ada antrean cukup panjang dari 6 hingga 10 atau selepas Cipayung menuju ke arah Cibubur. Terpantau masih cukup padat sampai ke Cibubur. Di tol Japek saat ini yang harus Anda antisipasi padatnya bukan hanya di jalur yang menuju ke arah Bekasi Barat dari Cawang saja, namun juga arah sebaliknya sudah mulai padat pendengar. Yang menuju ke arah Tambun sudah dilaporkan padat dari Cibitung KM24 sampai di KM19. Ini karena peningkatan volume, lanjut nanti sampai KM16 200 arah ke Cawang. Tadi sempat ada informasi ada kecelakaan, termasuk ada pekerjaan pengecetan steel box grider di lajur kanan di kilometer 16 200. Nanti juga akan ada penyempitan lajur sampai ke Bekasi Barat ya, karena digunakan untuk kontraflow di jalur yang mengarah ke Cikampek. Anda diminta cari jalan alternatif. Saat ini padat dari Cibitung sampai di Bekasi Barat kilometer 14 untuk jalur yang menuju arah Jakarta. Jalur arah sebaliknya kali ini yang lebih banyak harus lebih bersabar. Jatiwaringin, Jatibening, ini baru antrean ke arah Cikunir, lepas Cikunir menuju ke arah Bekasi Barat masih padat. Mengimbas masih ada pekerjaan perbaikan jembatan di lajur 1 kilometer 14 200. Anda diminta cari jalan alternatif karena saat ini terpantau dalam situasi padat ya, mulai dari sekitaran kawasan Tol Bintara, kemudian juga Tol Jatiwaringin, kemudian juga Tol Bambu Apus yang menuju ke arah Cikunir. Kontraflow dilakukan oleh Jasa Marga. Anda bisa masuk di kilometer 8 Jatibening sampai nanti Anda bisa keluar exitnya nanti di 14.800 yang menuju ke arah Cikampek. Kalau Anda akan naiknya di MBZ maka Anda harus antre ya, harus masuk di KM10 Cikunir yang tujuannya jarak jauh ya, menuju ke arah Bekasi Timur nggak bisa. Jadi Anda harus bisa keluar paling dekat 48 untuk Anda bisa antre nanti di kilometer 10. Jadi sebaiknya Anda hindari kontraflow yang akan naik ke layar MBZ. Terpantau dalam situasi antrean panjang terutama dari arah Bambu Apus menuju ke arah Cikunir. Mohon bersabar termasuk yang sedang berkendara dari Karawang Tinggi pendengar. KM54 terpantau padat arah ke Jakarta. Kemudian Cikarang Pusat 37 plus 500 sampai ke 36 plus 700 arah Jakarta juga padat karena ada perbaikan jalan yaitu rekonstruksi ringin di lajur 1 dan juga 2. Saat ini terpantau padat menjelang lokasi perbaikan jalan tersebut. Sementara Karawang Timur 59 ke arah Cikampek hingga KM60 juga padat karena peningkatan volume. Sementara yang berkendara di tol Jakarta Tangerang mulai dari tol Mangga 0 arah ke Kemalisan KM2 terpantau padat. Exit tol Bitung KM26 arah ke Karawaci masih ditutup sementara. Imbas masih ada genangan air. Anda diminta cari jalan alternatif. Sementara itu on rem Bitung yang arah ke Merak juga masih ditutup sementara. Anda diminta cari jalur alternatif ya, on rem arah masuk Bitung yang ke Merak Tutup masih mau tidak bisa bangkrut, dilintasi. Begitupun exit tol Bitung ke sampah ya, tidak bisa digunakan akibat Sepi ya. masih ada